আমরা আইন জানি না, কিছু জানে না, মানে এই জায়গাতে মানে লেখা দিব हाचुंगनि खुरि मुंगुइ बाजा कताल संसार चांनाय हिनै डॉक्टर बिश्वजित देबरमा bai saklai rwjangmani pore chakmaka salbagan amchani lukurok forest department ni jagao thangui Biswajit Debromani kok tui bini kokno bisa chaui amchani lukurok bolong halong hogoi tonglaikha forest department ni jaga no tai bazar katal songjakjaknai hinui tai bazar ni mung farjaknai hachungni khuri hinui Dr. Biswajit Debroma phare kwlangmani a bazar katal achuk thainai hinui tai babaisa phasing yang tiprasa amchani tiprasa lukurok chini Dr. Biswajit Debroma no bisa chaui bono kubui hinui uansukgui bini kok tuino bini satuino bazar katal achuk rwna bagui forest department no thangui jaga jomi bagui tongoi laikha tai hogoi tongoi laikha tai babaisa phasing hingkhe Dr. Biswajit Debromani phasingo yashi sujak yashi tisajak Dr. Biswajit Debroma sabo bini ukulugo tamo tong bo boroni rangman bo boroni rangmani amsuk auto free rwui tong bazar katal karina khulugui tong tai lukurokno rang bagui tong hinui kwbangma bini sakao songmung bo kasijagui tongo bo 101 ta NGO bai milogui o samungrok khalaijagui tong hinui je auto free manai rok je bazar hati khainani hinui katal achukna hinui uansukgui chini tiprasa khatung khaja wng tongnai rok ulo paithago kunu kaisa deramung bejal tai kebungmungo da kwlai no hinui a swmungto bini saka swngjagui tongo ayang chakmaka salbagano jephuru chini tiprasa lukurok bazar katal khanani hinui hachungni khuri mungoi bazar katal achuklaiui ur nanglai tonglaima jorao hwnkhe no forest department ni adon rok phaiui o bazar katal no mwthak rwphaikha saka je omo forest ni jagao forest ni permission chara norok kunu bazar katal khai mangala khwnui আমরা সবাই যাবো এটা আপনারা আমার লাগে না আমরা অফিশিয়ালি ভাবে যাবো অফিশিয়ালি ভাবে আমরা রেজিগনেশন লেটার দিয়ে ছাইরা আমরা নোটিশ করব আমরা যাবো স্যার ওদেরকে কি আপনারা সরকারি ভাবে এই জমি আমরা আগে না না আগে করব hangke mono kok buikebo khaimaya buikebo rwimaya Dr. Biswajit Debroma ki forest ni jaga no lukurok ni bagui bazar katal hachungni khuri mungui bazar katal da achuk rwui mano omo bo kaisa joto borok no swngmung achuklai tongkha ba swngmung tisalai tongkha tai yang lukurok khaito bisa chalaui no tongkha je bazar katal achuk sinai no hinui hachungni khuri mungui a bazar katal achukkhai aroni tiprasa lukurok ni bagui kaisa subidar wngnai byabsa bani khaitoknai hinui aroni lukurok media thunai rok bai kok salaikha tai norok bo nugui mankhana video o borok tamo saka ang khaito rang maru yakho mane ang dugan dina hine chimi si side hoko ga rang to o dugan tengoi ঠিক ঠিক না নং dugan dinai yago rang kring ke bo rang dinai lun dinai sauta oba singna sau দোকান খাইনি নি yakbai ma sau ligara nai an yak banya mane jan yago tong mani bani ang tam khaiman bu kring de phalman ber maro tui phalman tabu je chin chakma gato bazar khai tong ida sem oba hine khalinya ni kok si sau আচ্ছা বাজার কাটাল bazar বিনি নেতৃত্ব e bi natri tai Dr. Biswajit tiprasa rokni bagui tiprasa rok hamkraini bagui kubu no jodi luka hamkrai khai tongkha kai tiprasa rokni bisingno baksa lukurok tamoni bagui bono chajagya ba bini bagui kok sesaui sa amoto swngmung bo tongmani tai bo kubui hingka kai bono tamoni bagui tatal da wngno hinui bini sakao bo kok surjagui yashi surjagui kok sai tongmo bai kaisa uansukjai paithago amsuk kok sawui ang ani video no mapari sinai toro ani channel o chajakhai like subscribe share khai di boti haite po katal video rok manani bagui।